The DC. Lero ndiyambe ndikunena kuti enough is enough. Munthu umakhoza kumapereka ulemu, koma imafikapo nthawi ina ulemu uja umatha, makamaka ukaonanso ndi mmene anzako amene ukuwapasa ulemu umene akuchitira behave. Malawi muno zaziwika tsopano kuti atsogoleri athu alibe nafe ntchito. Olo titapereka ma grievances athu, madandaulo athu, dziko lokhala lathu, iwowo asankha ndi voti, osakhala kuti anabwera pamenepo chifukwa cha kuti anakakhonza mayeso, ayi, anangosankhidwa. Koma leroli ali vyende kukula mtima m'maofesimo ngati dziko ndi lawo. Amalawi olo atalira motani, palibe amene akubwera to their rescue. Panopo anthu afikapo zolowera tsopano. Mwachitsanzo, taonani za fuels akulizi. Amalawi palibe amene akudandaula, aliyense angolirira mu mtima. Kaya tinachita kuseteredwa, sinditha kuziwa. Komano ndafuna ndinene kuti m'Malawi muno muli ma issues ochuluka. Ena mwa iwo amene akuwakhuza ma issues wa anamwalira. Tikawatenga mwachitsanzo ngati atheba, atheba ambiri anamwalira, ena anakalamba, sakuzindikira, koma anthu ali ndi ndalama zawo kuboma. Kuyesa kulira umundumu, kupereka makalata mwa ma DC, atheba pakana lero sanalandire ndalama zawo. Ndiye tikunena kuti enough is enough. Ndikupempheni atheba nonse muno m'Malawi, kuchokera kumpoto, Southern Region, chigawo chapakati komanso Eastern Region, kumanani ma networks yanu, mukumane, mugwirizane ma networks yanu, mukambirane kunena kuti kodi tingakumane malo ake ati? Mwachitsanzo, ku Southern Region, tikupempheni ya Southern Region nonse kuzera ku network yanu, mugwirizane siku ndipo muimbe foni. Ife Amalawi First tibwera tizagwirizane zochita siku lopanga ma demo dziko lonse. Chimodzimodzinso aku Eastern Region, mugwirizane kumeneko kuzera ku network yanu, tikumane, mutipase siku, tibwere tizacheze nanu, tigwirizane siku lozapanga ma demo mogwirizana ndi aku Southern Region. Chimodzimodzinso a chigawo chapakati, nonse amene munapita kutheba, olo ana anthu amene abambo anu anapita kutheba, anamwalira, kapena azimuna anu, tiyeni tikumane mu Central Region, mugwirizane kuzera ku network yanu yakumeneko, mutipasenso siku, tibwere tizacheze nanu, tipange limodzi siku lokuti tizawajoyine anzathu siku la ma demo dziko lonse. Chimodzimodzinso akumpoto, gwirizanani kumenekoko kuti tizakumane. Ife tibwera kumeneko kwa Malawi First, tizakambirane kuti kodi tipanga bwanji, date yache ikhale iti. Tikugwirizana nawo ma date amenewa, ndiye tizapite tsopano kuja kumatchedwa ku Capitol Hill kapena kunyumba kwache kwa presidentiko, akatipase ndalama zathu, ndalama za makolo anu, ndalama zanu zimene dziko la South Africa lidapereka koma boma la Malawi linaba. Atsogoleri amene tili nawo kunoko alibe chidwi ndi ifeyo, chifukwa boma ndi system. Asaname kuti azimenezi zinachitika nthawi yati ya ndani, nthawi ya Kamuzu, nthawi ya Bakili, nthawi ya Bingu. Ayi, boma ndi system, palibe zonamizira kuti ayi, ife zimenezo sitikuziziwa. What we know is ambassador wa ku South Africa akuiziwa nkhani imeneyi. Boma lidapereka ndalama ku South Africa kokubwera ku dziko la Malawi, koma atsogoleri athu okuba anaziba ndalamazo. Pakana lero sakufuna kupereka ndalama kwa eni ake amene akuyenera kulandira ndalama imeneyi. Ndi game yoyamba imene tikufuna tikambirane lero. Game yachiwiri, ndikufuna ndikupempheni nonse amene mukuchokera ku Thyolo ndi kumulanje, nanunso konzani masiku kuti tikumane ndi anthu akuthyolo kuthyolo, tikumane ndi anthu akumulanje kumulanje, chifukwa ama estate wa atitola. Tsopano nthawi yakwana yokuti we should claim our land, chifukwa tiyi amene iyi anazalidwa m'minda mwathu. Ndipo ifeyo Amalawi amene tili achikuda kuno ku Malawi sitikupindula, chifukwa thangata ija ilipobe. M'ma estate mwasandukirano tsopano malo okuti anthu azizunzidwiramo ukapolo wazaoneni. Choncho Thyolo ni Mulanje, nanunso akumeneko konzani masiku ndipo imbani foni tikumane. Athyolo, mukakonzeka imbani foni. pa 0 ma 9 awiri 365 ma 0 atatu 5 kumapeto. Chimodzimodzinso akumulanje, kuchokera ku Lujeri, kuchokera ku Limbuli, kuchokera ku Mimosa, Minimini, Mulanje boma, tonse amene timachita benefit ndi minda imene iyati imene inalandidwa ndi azungu kuchokera kwa makolo athu, tiyeni tikonzenso siku, tipange mademo opita kwa DC kuti anthu amenewa azulemo tiyi wawo. Minus apo akuyenera kuti 1 achose machini amene akukonzekera kuti afuna aziyika muti, 2 malipiro akhale aphwamwamwa, chifukwa ifeyo minda iyi ndi athu, sitinapindule nayo. And minda imeneyi amasinthana ndi mchere kuchokera kwa mafumu ofoira. Kodi tikuli mafumu tu ofoira amene amati akamapanga zinthu zimadabwisa kwambiri? Chokha chonsecho boma likuwazuza, akulandira 10,000 pa mwezi, ndipo olo zolandiralandirazi zikuoneka kuti anthu akukumana nazo. Mafumu ambiri akupanga nkhanza anthu chifukwa chonena kuti mwina amakhala ali ndi mkwiyo wa 10,000. Kodi 10,000 ingamuthandize chani munthu? Panopa anthu ambiri akudandaula kuti zolandiralandira zikabwera, amafumu ambiri akulemba anthu a fake. Kukapita kumachinga, Mangochi, Zomba, Mulanje, Nsanje, kunsanje ndi kuchikwawa ndi kumene zinthu zimene zizakula kwambiri. Mafumu ena ake kumene koko kuchikwawa ukoko akumalemba anthu a fake. Katundu cha akabwera ndiye kuti akumakamsiya kunyumba kwawo, koma akumakhala ngati katunduyo ndi wolandira anthu. Ine ndipemphe inu a UNESCO ndi ka organization inanso imene muli mukugwira ntchito limodzi ndi a UNESCO kuchikwawa, katundu amene mukufuna kuti mukapereke kuchikwawa musamale naye kwambiri. Anthu akumeneko, mafumu akumeneko ndi kansala akumeneko akumalemba anthu a fake. Iniyo mukabwera ndikumaona ngati zinthuzo zili bwino, pomwe zinthuzo zisali bwino. Anthu amene akumabwera kulandirawo sienieni, mukuyenera musamalire kwambiri. Choncho inu amene munapita kutheba, konzekani, mundiyimbire foni. Akulilongwe mukakonzeka, Central Region, Northern Region mukakonzeka, Southern Region mukakonzeka, komanso Eastern Region mukakonzeka, imbani mafoni tigwirizane siku limene anthu tonse atheba amene munapita kutheba tikakumane, kukhale mademo osakhala omuopanso munthu iyayi. Ziko lino ndi lathu. Inunso chimodzimodzi akumulanje, konzekani. Anthu amene a ma estate aonjeza kwambiri, akuzunza kwambiri, makamaka Eastern Produce, ma estate ya Eastern Produce komanso Lujeri Tea Estate imene kalekalero inali estate yabwino kwambiri, komano pano ikuzunza anthu. Ndipo ndithokoze kwambiri anthu amene mwayimba mafoni kusapota idea imene ijayo yokunena kuti aVitumbiko Mumba ayendere ma estate akumulanje, makamaka ku Lujeri. Ngati sayendera, akuluakulu, tiyeni tizakumane, titenge magalimoto athu, tipite kwa DC, awuze anthu amene wawo, afisi amene wazulemo tiyi wawo. Minda imene jayo tikugawana ndi athu, palibenso zomuopa munthu iyayi. Uthenga umene ukupita kwa Minister wa Health Akhumbize Chiponda, ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti kumpiripiri kumakanjira kulibeko ambulasi, komanso kumpiripiri kumakanjira health center kulibeko magesi, ngakhale kuti kumeneko kuli minister wa za energy Amatola, komanso kuli minister wina wa agriculture, Deputy Chambo. Tikunena pano magesi kumenekoko anazima mu Novembala pakana pano. Pa kuchipatala ana akungokhalira kumamwalira, akulephera kuti ayike pa oxygen chifukwa magesi kulibe. Muzimva tunkhani ya minister, muyimve tunkhaniyi. Kumalo kotu ndi kwawo kwa minister wa energy, wa zamagesi, a Ibrahim Matola, kumene muliko mumve zimenezi, kunena kuti kucheni kumakanjira, chipatala cha kumakanjira chinathima magesi mwezi uno. Mukauwerengera kuchokera November, December, January, February, kulibeko magesi, ndipo azimayi akuzunzika koopsa. Anthu akuberekera pachire, amene akumachoka kutali chifukwa cha kusowa kwa ambulasi. Ambulasi inatengedwa Ndikunama ngati akuyipitisa ati koyikonza, komatu ati ambulasi yowonongekayo inayendatu yokha kuchokera kumene kujako ku Makanjira kukafika ku Mangochi boma. Koma ati poyitengapo amayitenga kuti ndiyowonongeka, koma inayenda yokha. Tikunena pano driver amangokhala pa chipatalapo, kulibe kuti apita kuti. Nawonso achamu atopa ndi kuthandiza. Anapita zana ilo, anayenera kuti azipita ku maoda akatenge mankhwala, alephera kuti akatenge mankhwala chifukwa chonena kuti mayendedwe alibe. Choncho inuyo a minister a health, a Khumbize Chiponda, muziwe kunena kuti kuchipatala chanu cha kuMakanjira kulibeko ambulasi, komanso magesi kulibe. Kodi tikuMakanjira kuti mwatolako kwambiri, mwatolako kwambiri kuMakanjirako. Mukuona ngati anthu akumeneko, anthu akumeneko ndi agalu, anthu akumeneko ndi afisi. Ndi izi apolisi sonawo akumeneko akuti anthu akapita kuti akadandaule, akuwauza kuti pitani kwa mfumu. Nkhani yake ndi chakunaphedwa munthu, ndi anthu anakalusa ndikupita ndikukamenyana ndi apolisi. Apolisi kuchokera nthawi imeneja pakana lero sakugwira ntchito, sakupanga china chilichonse, akungopita kunja kukacha kukangokhala pa ofesi yawo. A Ezekiel Ching'oma, muziwe zimenezo kunena kuti a polisi akuMakanjira sakugwira ntchito, ati ananyanyala. Ndiye mwina Mungu atumizira magalimoto achokeko kumene kuja. Ndikoopsa kwambiri kumalire ndi Mozambiki, china chilichonse chikhoza kuchitika anytime. Munayenera muziwe zimene zizi, a minister a homeland a Ezekiel Ching'oma, minister wa health a Khumbize Chiponda, komanso amatola. Zopangisa manyazi kuti kwanu komwe kulibeko magesi. Andi inuyo anthu akuMakanjira, ndikulimbikiseni, konzani ma demo ansewu, amagesi komanso a ambulasi, chifukwa anthu amenewa atitola kwambiri, akuona ngati ndife zisilu zawo. Kodi tum'Malawi muno tikamanena kuti anthu andalewa atitola, muzikhulupirira? Taonani inuyo mukapita kwa Vumbwe, mukapita part of Thyolo kumene Bakili Muluzi anapeza malo ndikuagulira anthu, pulogalamu yakugulira anthu malo, komanso a Joyce Banda anapereka malo kwa Vumbwe. Lero tikunena pano malo aja alandidwa. Anapita aboma kukanena kuti tifuna tiyike ku mabikoni, malo okuti anthu anachita kusamusiridwako chifukwa cha mavuto osiyanasiyana akumadera kwawo. Malawi itu sali bwinotu iya, Malawi sali bwino. Anthu akutitola koopsa, kutitola. Ena ndi awo akuzunzika mdziko lawo ku Balaka uku. Ndiye ndikupempheninso inu a Balaka, musachedwese iyayi. Kumene kukuso ku Balakaku kuli kampani ina yopanga misewu. Inunso ahara muziwe kumeneko kampani ya ma Chinese ikulemba anthu. Malo mokuti izilemba anthu full time ntchito, akumapasa anthu 3500 pa siku, ati ganyo, khandi pa mwezi, khandi pa siku, ganyo. Anthu amenewa, ma Chinese amenewa, akuzunza anthu kwambiri. Munayeneranso mupite mukaunike ku Balakaku. Dziko linolo siku lina lache tizapezeka kuti tangozuka tikungomenyanamo tokhatoka chifukwa chakusowa usogoleri wabwino, usogoleri umene ukuzitenga ngati uli pamwamba pa malamulo. Ndiye ndi izitu mwaziona ku high court izi. Tikuthokozeni tu majaji aku high court amene mwampangisa kuti bwana amene anali ku immigration amenye mphuno yache chafufumimba. Tikuthokozeni inu aku makhoti, chifukwa pali anthu ena m'Malawi muno amazitenga ngati iwo ali pamwamba pa lamulo, kutitenga ena tonse ngati ife ndife zisilu, kulitenga dziko lingati ndilawo. Lero licheka lumo kokuthwa aang'amba pa high court. Tikuthokozeni tu majaji tu. Majaji ndinu anthu amene mmangosatira malamulo. Komanso ndikupempheni kunena kuti inuyo a high court muwunikirenso nkhani ya ku Shire Bus Lines. A Shire Bus Lines, panali mgwirizano umene boma linali ndi 85, pomwe anthu amachitanso contribute ma shares yawo 15. Lero boma litagulisa kampani imene jayi ya Shire Bus Lines kwa munthu wa business, anatenga ma shares yawo aja ndi anthu omwe aja ndikuwaphatikiza ndikuwasiya. Lero milandu ili mkati ku khoti, koma funso nkumafunsa kuti kodi chikuwakhuzapo anthu a ma shares yawowa ndi chani? Inu ngati muli ndi milandu ndi muli amene mukufuna mumulande zinthu zache muliyo, bwanji osatengako 15% ndikuwapasa ainyake? Anthu akuzunzika, ena anamwalira, ena akudwala, koma yet amachita contribute ku Shire Bus Lines, kunali ma shares yawo. Nthawi imeneyo tukuli a Humphreys tu Mvulatu, a Humphreys Mvula akuziwika kuti awa ndi a Humphreys Mvula, awa atoledwa ndi andalewa, akungopanga zawo zawo pa MBC. Nthawi imene ija anali bwana wa ku Shire Bus Lines, ndipo Shire Bus Lines ija inali imapanga ma shares mogwirizana ndi boma 85, anthu 15. Nawo ma shares awo anali menemo. Why are you punishing innocent people? Pamene baso amakhoti munayenera muonikepo mmene mwapangira za ku immigration imu, ndiye kuti ziko liziyenda bwino. Otherwise munomo tizangozuka siku lina ndikumangobandula napo anthu. Anthu Amalawi tsopano afika potopa. Taonani kutopa kwawo, afika kuti sakuziwa kuti kodi nkhani za fuel zapanga bwanji. Lero mamuona osusuka uja amene akayendayenda kumapanga za fuel maiko akunja, waitenga nkhani ja, wamusiyira vice president. Ati ndiye vice president wapereka 48 hours kwa mabungwe kapena makampani oona za mafuta kuti ati within 48 hours mafuta abwere. Ali judu kuyendesa boma sichibwana. Acheya alanena, kuyendesa boma is a serious business. Lero boma lakulakani. Mukanakhala anzeru kuti legacy yanu ipitirire, kupanga resign sikulakwa. Kodi kunena kuti ine ndalephera sikuonesa nga ndiwe chisiru tiya, koma zinguonesa kuti ndiwe munthu wochenjera amene umaganiza bo. The DC, mwana woopsa kwambiri amene amamva chisoni ngakhale kwa ma health surveillance assistant amene akuzunzidwanso under Ministry of Health ya Chiponda. Taonani kuntcheuku, akufuna kuti azipanga za maneti, aapasa ma tab, aapasa ma SIM card osakwana, komanso kufuna kuabera ma allowance. Pomwe uko kwanza uko amapasidwa 17,500, koma anthu akuntcheu tsopano ati afuna aziapasa 8000. Kuba, akuluakulu aku Ministry of Health kufuna kuwabera anthu amene akugwira ntchito yotamandika kusamalira Amalawi muno mmalawi, ma health surveillance assistant. Mukaona, mukapita kuntcheu, mukapeza kuti anthu ena anyanyala chifukwa aku ministry akufuna abe ma allowance from 17,500 pasiku to 8000. Dziko la Malawi la manyanyawiri. From Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.